Est-il préférable de danser plutôt que de courir? Marcher pour voir, danser pour rêver, courir mais courir après quoi? Pas à pas, je peux m'aventurer vers des lieux improbables, rues, places, bords de fleuves, territoires aux nombreux flux. M'accommodant à l'inconfort, elle danse, je slame l'espace public en toile de fond. Peut-être que d'autres habités par cette foi se cachent-ils dans la foule. Mais qui a dit que nous devions danser dans une salle? Ne sommes-nous pas les metteurs en scène du tempo des villes où saltimbanque funambule se prépare pour le bal, te propose un autre regard sur la ville, de quoi t'en faire swinguer les cils? Cet autre éveil sur les sens, invite donc ta voisine à la danse et dansons. Nous sommes des lézards urbains scotchés à l'asphalte, frappant le tambour parfois à la hâte. Halte là et observe comment regarder ce qui t'entoure autrement. Je ne monte plus les marches, je les danse quand toi tu y descends. Je ne cours plus après ce train, préfère le prendre en marche tout en virevoltant car art libre et mouvant, le cœur libre en mouvement. Je danse, le cœur léger et les cheveux au vent maintenant. Je danse. Libre à moi de jouer avec le paysage, l'architecture. Invite-moi à la danse, petite branche, inconfortable banc public. Fais-moi tourner au réverbère, grimper sur ton dos, au toit des villes. Tournons ensemble, mon partenaire, et dansons. Trouvons des danses qui marquent l'espace. Les gens autour, les gosses qui jouent, même les autos qui passent, pour que l'espace d'un instant, nous arrêtions le temps, fassions taire les klaxons et rêver les riverains. Dansons. Ma partition s'inscrit dans le bitume. Elle devient l'épouse de cette rue en pente, lente, dégoulinante et fluide. Elle témoigne de la rencontre du corps et de la plume. Absurde, citadine et urbaine, danse parfois légère ou pleine, mais qui danse comme le ferait le sable, partenaire du vent sur les dunes. Je danse, et maintenant je danse. En vous regardant, j'ai fait le rêve de cette chorégraphie le long d'un tramway nommé Dance Floor, où quand les corps occupent l'espace, s'agitent et glissent entre vitesse et lenteur, accélèrent puis ralentissent, touchent le sol puis rebondissent, qu'ils s'immiscent dans le décor, délivrant des phrasés, face contre sol, seul dos au ciel, ou qu'ils nettoient d'un pas cadencé les nombreuses vitres sales, puis qu'ils se retirent comme ils sont venus, d'un simple porté en guise de salut. Tout au long des stations, des piétons s'improvisent, conducteurs d'autobus à cheval sur les bancs, faisant signe aux passants de grimper dans ce bus, quand d'autres apprivoisent sac à dos et valise dans un balai de bagages, baladin, baladine traverse une fumée à la couleur blanc nuage de peau d'échappement. Le temps de ce spectacle, le temps lui-même semble s'être arrêté, entre les mains de ces improvisateurs habiles à se saisir de l'instant, lâchant du lest dans ce monde trop plein de compressés. Je reste conquis par l'idée qu'un jour dansera autour de moi ce trop plein de constipés. Alors je danse, et maintenant je danse. Mais vous, dites-moi, quand dansez-vous? Mais quand dansez-vous? Merci.